Ababaire batarikurabwamu maisho beebembeirwe bakuru b'ekika bagiire omu maka g'omutaka mugyenzi waabo na n'ekigyendererwa ky'okumuhweraho okubinga omukazi ou ashangire naashambanira aha kitanda kyabo ekintu eki arikugira ngu kitwire nikibaho beitu hati takubaasa kukyemera. Abaana nabo bakwataniise n'abataka baabinga nyinabo obwe bagumize ngu tibaakiine buraba aha kyaro na n'omu kika ahabw'obushambani bwa nyinabo. Nuko maze ndabihisha basubira mu nzu. Ku bagiye mu nzu barikingiranya. Mba ndi aho, ku bamazire kwikingiranya ndagyenda nja ku rugi ndakomanga. Araza aratwakura turyamye muri amwakaka. Ku yaje kutwakura aratwakura ngu mahoro ngu muze murebe ngu mwacu harimu umugabo ngu nduriye hejuru nsanga ari mu buriri bwa dada aryamye. Philip Ngendahimana ori iba w'omukazi ogu ashabire abataka ngu bamukwase omukazi arugye omu maka ge obwo arikugira ngu namujooga munonga obwe buri kaire arikushambanira omuka ye. Nenge akavuga niyiziye aravuga ngo nubwo ndamushingura akagenda n'umuryango ngo kugenda ngo sindagaruka none no kubwi ngo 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 barafata ku giti cya nyina none icyo giti cya nyina bafataho. Feresita Ngendahimana agambiire abataka ngu omuserukare ogwe abaire ari omugyenyi Nikwo abaana okwenda kumwita, nawe akamuhunzya okugira ngu batamwita. Yari omushitsi wangye. Ku yari omushitsi wangye aje kumbaramira, abaana abaana muzi ku babaga nk'ebihaza embere. Bakaba bagira ngu witwa tata atari hano none biraba bite? Nikwo namubwiye. So aba baana kugira ngu batabaze nijoro tugahaguruka n'abandi bose bahaguruka imbaga n'imbaga ekahaguruka. Mazima nka mukuru wangye kugira ngu harimu obupakarizi arikukurira abaana omugabe munzu ye abagabo yavuze byingi asiramu n'abandi uzi omuntu yasaze ntabwo atavugaga. Tamu Bitababagye, mukuru w'ekika ky'Abagara naagira ngu obu n'obukunguzi tibarikumwenda omu kika kyabo. Nyowe nje kubwangye natekerezaga ngo dufashe umutware Filipo uyu mugore aje iwabo. Niba ari hano ari iwabo niba arakora iki simbizi ahubwo twebwe mu muryango wacu mvugaga mpagaze mpagaze kuguru abiri. Naagira ngu abakazi aba babaire ab'okunywa amaarwa na n'okunyiikira abaserukare. Hariya omu Gatse Trading Centre ngiye kugyera hanu eky'okubatangaaza nsanga umugore arikwirasiira arikutuka nyirabukwe. Nyirabukwe yari yicaye hariya mu muryango. Uyu mugore ari kuvuga ati Filipo hagarara hano Ahu turigiire aha mwanya, Felisita abaire arikushohoza ebintu bye eby'omu nju kandi yaashaba abataka kumwikiriza akashambuura enju ye akatwara amabaati ge kandi ngu n'abaturage bamugaruze ahu baamwihire. Philip Ngendahimana akataasya Feresita okuruga omu nkambi y'empungi omu mwaka gwa 1994, bagaitwa emyaka ikumi ehingwire, babaire bazaire hamwe abaana bataano, omukuru aine emyaka 24, ow'aha muheru aine emyaka 14 kandi naakomooka omuri Kigali, Rwanda. Omuserukare obaire akwatsirwe, bagyenzi be baija baamwiha aha bataka kandi n'eshaaha ya mbwenu tarikucwebwa maisho. Amakuru aga gashakwa Keeta Tuzaariirwe.